On salminaama musiɓɓe. Mes salutations à tout le monde. Haray ko ɓenta ko wo kuddi si jokki woɓɓe, e koko ɓuri ɓe doole ɓe tiindotoo. En jentike o journaliste jo Habib Marwan Camara, journaliste jo wonɗo gollude e o radio Joma TV, On refait le monde, émission Jano Hannde. E wonande ma o diplomate ɓe goo, ɗum ko ɓe hoɓɓe, wano ambassadeur ɓe, ɗeya leyɗe wonɓe Guinée. En tout cas, wonɓe kadi golle ka système ji jani, no sondi mo, no yewti mo haala, ko humodi Mamadi Doumbouya, ko wi'i ɓe. Wonande ma ko pré-organise go élection on, e nde hitaande 2024, élection présidentielle on, ko prêt accutugol laamu ngun, mais à condition que wo haray Cellou Dalein, Sidya Touré, ma parti RPG o waray, ɓen ɗon wonal candidat. Kuddi jokkiiɓe. Alla sunni pitawun ɓe ko woni suuɗaaɗe ɗon. Mi yettike o, mi neɓi wolde ɗum. Kuddi haɗa heɓo laamu. Kono Alfa Juuɗa raynito non, kuddi haɗa heɓo jawdi, kono ko feere nden bonata. Awa kuddi kadi haɗa heɓo laamu. Huɗaaɗo no heɓa laamu. Kono gerdata non, iyo ton. Huɗaaɗo no wona président, himo wona ministre. Himo wona ɗi fuu. Kono sakkitorta non anndoton si ko huɗaaɗo maa si ko barkinɗo. Awa kuddi jokkiiɓe. So tawii kamɓe ɓe waawi innude, ɓen ɗo wonta candidat. Ko ɗum min ni on bandiiji ɗin, ɓe lannii suutude jawle leydi ndin. Hiɓe huli, hiɓe ƴenƴi, hiɓe maapi, hiɓe aani. Ton sikkude ɓe hula. Au fait, hannde wonaa de fii soovugol Lagine ɓe jokki. Ko honno ɓe hiwirta hoore maɓɓe? Ko honno ɓe accitirta laamu ngun hara ɓe heɓaali ella? Ko ngol laawol ɓe on ɗaɓɓude. Ko ngol laawol, Alla non hollata ɓe ngol, parce que ɓe tehi pas, ɓe ukki, ɓe naadi hoore maɓɓe yiite. Ɓe tehi pas, ɓe naadi hoore maɓɓe yiite. Si wonaa ɗum, on ari, jamaa fof kellani on, fof weltanike on, fof wontidi e mon. On darike ɓen kellanɓe on darii ɗon, walliti on, haa ñiiɓirɗon laamu ngun. Immoɗon darɗon, yiltoɗon contre ɓen. Miijoɗon ko ɓen aybinton. Alla bonna e fii mon. O liɓa e fii mon, o ñakkinay on, o jiiɓa e programme mon on. Awa hannde programme CNRD gouvernement fof mum ukkondiri, ɓe jiiɓondiri. O yi kummori hun, taafu hun kadi no jooɗi. Ministre de l'administration, wondunoɗo e FNDC, ko menen fof wonno ka FNDC hanki. Darannooɓe wo fii yo fenaande affaire troisième mandat yo accu Guinée. Ko won daraade hannde kadi, inna kañum wo e parti politique ji buy supprimete. Hakkil maɓɓe non konto ƴetti. Ko UFDG, RPG, UFR, toujours. Arti ko Habib Marwan wi ɗon. Parce que o wowli kan haala, ka RTG kadi ko o wowli. No anndirton, c'est des gamins de rien qui sont en train de diriger ce pays, qui sont en train de foutre de n'importe quoi dans ce pays. Les Mori Condé et autres. Des gens de rien. Devant l'intelligentsia guinéenne. Devant les hommes de valeur de ce pays, devant des hommes en tenue qui pouvaient vraiment sauver ce pays en nous libérant dans les mains de ces faux types qui sont venus nous vendre de l'air. CNRD gouvernement, a birin wule. On faami? Donc, on kan no daroo ɗon, woola ɗon taali. Wonande ma, kamɓe ma ɓe supprima partiji goo. On anndi ko ɗum mi inni on. Projet ɓe fof, projet maɓɓe on fof, ko Cellou Dalein Diallo. Ko honno ɓe rewirta, fiyara Cellou présentaaki élection. Mi yeetike on non, mi fillito ɗo kadi. Si Cellou heƴƴi juuɗe ɓe, haray ko ene woni taafo, haray selen politique, haray jokken ko mawɓe men jokkunoo. Si tawii ɓe waawi liɓude président Cellou Dalein Diallo yeeso men fof, billahi selen politique. Hin koy mi anndaa on no mi hay qualifiirta ɓe quoi, au fait. Ko ɗum woni projet makko on. C'est que mo huli, kañum Mamadi Doumbouya e groupe makko on, o anndi mo mari ton ko ɓenta kon le clan ethnique qui gère le pays. Et le clan, rajouté à ce clan ethnique pour les guider afin de détruire les autres côtés. Ɗum ko wano Ousmane Gawal e luttuɓe. On faami? Donc, haray ko ɗum iɓe maapi, parce que ɓe huli si Sellu ardike ɗo leydi ndin, ma wano Sidiya en, ma wano RPG en, juste un exemple, ma wano Aliou Ba en, ce que parti politique ji ɗin ni, hiɓe anndi pellet, gestion maɓɓe on o auditete. O auditete. Hannde non ɓe woni les multimilliardaires du pays. Mi yeetike on ɗo, proche jo Mamadi Doumbouya. Un très proche. Ko woni mo soodande hannde terrain ji e nder Conakry, nokkel. E nder Koya on tun, himo mari plus de 500 appartements e nder Koya on tun. Aaden gooto, ko e innde makko ɗum ɗon fof woni. Plus de 500 appartements e nder Koya. Mais ko Mamadi Doumbouya mo jonde mbuɗɗi, parce que mo huli janngo fii, au fait, si auditeur o ɓay pellet o daɗata. Billahi Mamadi Doumbouya daɗata. So tawi o immike, imo hisi. So tawi ɓe adaaki, ɓe memaali mo ko o laami ɗon, parce que o ko doole yarata. O, ndu bandiru ko doole immorto. Hannde ko mo yarli woni hoore makko, parce que mo anndi ñande o immi, c'est fini de foutu. Et lui et son clan ethnico-satanique qui sont en train de détruire ce pays. Ɓe anndi ɗum ɗon. Fof maɓɓe anndi. Donc, ñande ɓe immi, gestion maɓɓe on o dartiti. Ñande gestion CNRD ndaara, Guinée mbuytama e waɗa e juuɗe ɗen ka hoore. Parce que ɓe lanni jiiɓude leydi ndin. Ni ni ñamaale ɗen no yehi ko yaata près de 2 milliards de dollars ko ɓe ukki ñamaale e nder ndi leydi Guinée. Hannde ɓe lanni jiiɓude leydi ndin. Moy ɗo wo, ndaare ɓe tun hannde. Goɗɗo hay wonɗa dariiɗo tun takko ministre ja jalbay. Jawdi hakke, jawdi haram. Ndaare gooto pet ko soodata galle États-Unis d'Amérique, 1 395 000 dollars. Way, o yi on ɗon, o memetaake, parce que on ɗon ko Amadou Doumbouya innete. Jooni Mamadou Pete Diallo, ministre on ka ɗuma, ka santé. O yi on ɗon, haala on ari ɗon tun, ɓe itti mo. Yaya Sow, ka transport, on ɗon kadi ari tun, e ka travaux publics, ari tun ɓe itti mo. O ɗo no ɗon, himo jooɗii no deƴƴi. Way, o ɗo le dégâts makko ɗi e ɓeyɗa ko tooñiraa kon. Eɓɓondira yaada nanda. Yaya Sow déjà on ɗon ancien ministre on. On ɗon ɓe blanchi mo, ɓe ni vraiment fuu so waɗa, fuu so bonna. CRIEF on acciti mo. CRIEF kadi ñanne woy no jooɗii ton e réglugol compte ji yimɓe dans le vide. Haray ko anndingol ɗon ɗon. Habib Marwan, ko nden yewtere o yewti wonandema ɓe wolanaama ɗum. Dumbuya ko ngokkulol wondi. Sagu makko o accite laamu ngu wo kono naa yo Sellu wonu candidat. Awa ko heɓi kon ɓeya, ko ɗum heɓata mo. Ɗo anndi ka men oya innuno. Gonga bagada won sun. O anndi kadi men oya innuno o accata jullere laamu ndu e juuɗe ɓeya. Ko e nder ɗum kuma memmini tappi oya. Hay jooni non ɓeya no ɗon. Awa on faami ɗum? Histoire Alpha Condé on. O innuno kanko o accata laamu ngun junngo les vieux politiciens. O yahaali, ɓen nano ɗo. Awa Dumbuya kadi kon esprit ardi. Awa Dumbuya si o waɗaali doy, o ñeeñinaali. Wallahi o yahay no gasa ko Samuel Doe yahaali. Foppule nani kono Samuel Doe, Côte d'Ivoire e honno Libéria no ɓe lanniri mo non. Parce que goɗɗo sa satti hoore pandi, ko ka miijaarata arata bonna fii ma. Haray ko en wonu ɗo alerte, en alerte, wonen prêt e piiji ɗin fow. Annden ɓe ko ɓe miiji ko liɓugol partiji ɗin etta leydi ndin, jonna kadi bandiji goo wa maɓɓe. Ko ɗum woni politique hannde Dumbuya. Ko honno o négocirta e goɗɗo, o adda on o joƴƴina mo, fii haray ko gestion ji maɓɓe ɗin contrôlaaka, ndun bandiru jooɗoyo ɗon ka men hiwa, ɗi bandiji sa e iwɗi ɗon, ɓe organise ka men pagaye, ɓe ƴettoya ka men laamu ngun, ɓe attira ɓe jonta Mamadi Dumbuya en. Ko on technique ɓe jokki. Ɗum non si laatike Guinée, haray mi anndi ko meere jokkude. Mi wolanay woni, nden yewtere ko Guinée mon yewde. Na de nan woli pular tun. ma haali pular, ma, bon, mi anndaa wano honno. Mais je parle à tous les Guinéens. La politique de Mamadi Doumbouya, vous avez vu, il ne veut pas du tout quitter le pouvoir. Il dit, selon Habib Marouane Camara, hein, le journaliste du bas peuple, que certains se sont confiés, et c'est des diplomates, que Doumbouya a mis une condition pour qu'il organise des élections en 2024, c'est-à-dire l'élection présidentielle, qu'il ne faudrait pas que Cellou Dalein Diallo et les Sidya soient candidats. Et la communauté internationale a dit que ça, c'est pas possible. Que tu ne peux pas le faire. Tu n'as même pas cette capacité. C'est des hommes politiques et les plus représentés du pays. Tu peux pas mettre le pays dans le feu. On ne peut pas l'accepter. Ils sont là-bas à ce niveau. Ko ɗon ɓe woni, bloqué ɗon. Kono koy ɗo luttata min ni on, paykun ko mi jaray tolamo ɗon few, ko jooɗi ɗon. Haray musiɓɓe Allah fow en jam, ɗum ɗo wona e gandal fow.